Day International. Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award. Search for $1,000,000 Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Flordelisa, mabiglay. Si Kamit Gayam Romano, kapidwa. Di ka man? Andiyan ka bito. Kit talaga, Met. I love you, Flordelisa. Sarding anak ko na, 15 ko pa'y laeng, kit 17 mumit laeng. Ken kang runaan ti amin, ag kapidwa ta. Umay ka. Umay ka. Di na kuyo din na kasta Romano. Ka. Ken pangipanam kanyak. Apaya ditoy. Ang mga nood na makakita ka data. Awan. Isuod gadot at imayan ta. Tamno awan, di makikita ka data. Ngim anya terami din ta. Ayayatin ka, Flordelisa. Ket pa-check akas tamit ti marikrik nam kanya. Ngim ubingak pa. Ken agkapidwa ta. At dan imun una ka data nga kapidwa ang nag-asawa ta. Awan, ti problema na pasamak. Iso nga. Oh, Romano, di na karapay na kasta. saan lang harakop ng tikit. Alak, ano? Asawain ka, nagsikog ka. Iso. Nasapakam nga rod nga nagpamilya kini Romano manong nemi. Nupay kasta, dakalauna nga yaman ko kaputa nagaget na siya at nga asawa ken ama ni Romano. May sa construction worker. Ken pasare mapampaya makikalap manong nemi ket aduno kwa dikit isang pet na makalapan na. Aging ka nga naganakak may sa may kadua aging ka iti may katlo. Marigatan kami manong. Nagsipod na talon digiti anak mi. Talo digiti anak tan Romano. Agpaligay ta kon. Ay kasadono digiti imutan ta nga dagundaway ng biyag iti lubong. Kinisudan to ti pakiranutan ta, alaman? Manupay nga rod? Oray no, duha pay. Nagrigat ti agid, dek. Apay, di ka dilayang naggraduari ti kolehiyo, ti sumaliwan naman ti panagbiag da. Flordelisa, adda iti diskarte da ita. Iso ka saan ka mo pukawang tinamdama? Napindas to ti pagtungpalan ti biyag, di kiti anak ta. Awang nga rod tinaaramidak manong nemi ta isumit day ta ti kayat ti asawa. Rumigrigat o rumigrigat. Aging ka nga liman di kita anak mi. Ket gabuta, rumigrigat lata rumigrigat ti kasasad mi. Islamad mandlaw ko. Ngasladan sa bali nga aramidan ti asawa. Aging ka iti may sa ngarabi. Diyos ko, Romano. Anya di kita. Paltog. Naduma-duma a klase ti paltog. Anya ti pangusaram ka di kita. An-anib ko laing bakal. At ka din sa bali nga aramidem, ha, Romano? Di ka agda nagakasta, bakit? Liman di kita anak takit kasapulan ti panakgalan ng kwarta. Awan met ti ado paggastusan ta. Tagpapadamit digiti talo nga inauna nga anak ta, adidan nagbasa iti kolehiyo. Nasapadan ang nag-aasawa, akas ka data idi. Ket digiti duwa nga inauding anak ta. Amom, isudan to ti mangitag ay kadata bakit? Isu nga ikatamtan niya man na paragdandanag mo akas ta. Pimay so manong nemi ti panagdandanag ko aging gang iti may sa nga aldaw adamaten digiti otoridad manong nemi nga mangiserve iti warrant of arrest iti asawak manong. Saan niyo tiliwen ti asawak? Awan ti basol na! Romano? Bakit? Apay, anya ti basol mo? Anya? Makaruwarak tumitlaing bakit? Nairaman lang tinagang ko kada iti pimatay ka no. Iti may isang mabigbig na tao dito lugar tayo. Tay naramin mo ka di? Sa mga baybayan di kita anak ta, Flordelisa. Ulitek, mawaya-waya anak tumitlaing. Manong nemi na ibalod nga rod ni Romano. Ket gapo, ta sisyak na ten ti mga saksagad ti panagbiag mi. Imbaglagi din manong,
Tadaamin ng asawa na kiti taluk at nagiti layangan tuwa ngayon inauding anak mi manong nemi itiya. Isaksakad ko it panagbiyak. Aginggang simre ka kakaskatulong iti may sa abak nang dito lugar mi. Kaditi may sa ngaldaw manong nemi kuna ni madam kada kami tadwa kam nga katulong. Nga adda ka nun asken nga papanami. Simurat kami nga ron manong nemi. Abi nga ta si Martin kami dito yung highway. Barangay Pias Kurimaw ti ayan mi. Ha? Insan niya si Madam ang dumsaag kamin. Ilukat kong tiri daw, kitiban, ket dumsaag kamin akaduak ti padak ng katulong. Ha? Ni Madam? Adda nang pusas ken ko na. Dagan na nga na pa. Susasin niyo na. Saan? Awan ti mading aramid mi. Saan da kami iramraman? Romano, kasano da ito yan? Nagdano tamit yan dito pagbaludan. Kasano nagiti manugang kinapo ko ta. Istarudeng mong tagsangit, Flordelisa. Awan ti may tulong keng ka. Di ba nagsangit mo? Awan ti basol ko. Kinsak mit amo adjay na strika kakas katulong kit drag po sa met gayam. Isok maniram-raman naklaing. Amo ka na ramramang kalaing. Iso nga awan ti pagdanagam. Siyak tupay kat adanam namak nga mawayawayaan. Si kantugid din. Agpatulong ta ka na kita kakabagyanta nga dadya Amerika. Mangalat na tinalaing nga bugado nga mangyibugado ka na ta. Makarwar ka? Kaskunak keng kaidi, Flordelisa. Iso nga, umuno na ako nga rumwar ha. Orayak ti panakawayawayan met. Tapno baliwan ta nga buklen ti pamilya ta. Nga data ti makamo nga mga iwan ka na kita pukuta. Orit adang at digiti duha nga inauding anak ta iti abroad. Dakkel akatulungan ta ida. Sapay ko mga rod, Romano. Tas sumarding to nagito nga lawig iti biyag tayo. Umba, as to man, tilangib, iti batog tayo alangit. Manong nemi rimwar nga ruden uno na wayawayaanan ti asawak. Ti makadakas manong nemi. Awampay makabulan na ti arig nang adda iti ruwar wano pag iti ruwar ti pagbaludan ti asawak na ni Romano. Iti madamag ko manong nemi. Nadamag ko iti radyo nga napaltugan ti asawak ket natay manong nemi. Natayan ti asawak ket idi tapay kanak iti gundaway. Tapno inakdong awan ti asawak para iti maudi agundaway. Saor ka, Romano. Pinanawan na kami natin. Ayan nanday di karim. Kinuna magtinulong tanto ang padakkel ka na kita pukuta. Kinbaliwan ta tiyag tagibi. Kinmang padanay ka na kita ubing. Tapnod na to sanggirta. Inton data tiyag kasapulan. Inton madanonan nga agpakada ti inita. Romano, abay ang pinanawan na kami. Romano, abay. Kay dangigan, papagayam, tinaitra mga paset ti pakasritaan ni Mrs. Flordelisa Rinen. Iti barangay 4A, Paratong Badok, Ilocos Norte. Iti panangisurat ni Reynaldo Dagupion. Iti sumitlaeng nga lugar. Nga dito pakasritaan ni Flordelisa kiti so tinapiling nga best letter of the third week. Iti bulan ti Marso. Iti agtultuloy nga Reynaldo Ray Fiesta SENTENSIADOR Award, Search for $1 Million
million amazing story 2026. Babayan ka ni Reynaldo Ray Fiesta di Honolulu, Hawaii. Kaya ni programa tingalagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Iti panang matmaton, station manager Attorney Nick Malasig II. Napakambakan nyo kada kita kakadakkel a premyo. Imagine, dagiti premyo para iti grand winner 50,000 pesos. First runner-up 30,000 pesos. Second runner-up 20,000 pesos. Third runner-up 10,000 pesos. Kan may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Numadama kita ng agbiboya iti page ni paring Ray nga Ray Fiesta SENTENSIADOR Award. Paki-like, paki-share, kan ag-follow kayo kuma, no saan ka pa'y nakapag-follow. Kaya nung mai-upload dito yung video tayo, ito yung YouTube channel ni paring Ray, nga Reynaldo Ray Fiesta SENTENSIADOR Award. Paki-share, paki-like, and ag-subscribe kayo kuma. Nukas pagarikan, tasaan nyo pa'y hangkay pa nga nakapag-subscribe. Madam naman, papagayam dito ituloy nga iring pas na sa nagtungpalan dati pagkasalitaan ni Flordeliza. Tingkay nangigan nga drama paset ti pagkasalitaan ket inakem ni Mami Merlin Pascual Ruiz ti akem nga Flordeliza. Iti akem nga Romano tinumutibiyang ni Manong yo Anemi Ruiz. Papagayam, alag dati wagon daw nga mangawis kada kayo ting kay panagsurat iti programa tayo nga lagip tinapalabas iti SENTENSIADOR Award Search for $1 Million Amazing Story 2026. Yan. I-computer yun na pagkasalitaan nyo true to life success story sa USN iti email address nga nemiruiz@yahoo.com. Hindi nga rin papagayam ituloy nga salaysayan mo istoryain no sa dinutong tungpalan dito pagkasalitaan ni Flordeliza. Pimusay nga rod papagayam ni Romanong asawa ni Flordeliza. Nga dito yung pakasalitaan na intay pinauluan iti langeb. Langeb ko na tayo agsipod ta awan patingga iti kaadda ti langeb. Hamad langin nga umbaas ti langeb. Kabutay mo na nga natiliw ni Romano na ibalod si Maron natiliw ni Flordeliza nagdanon da sa pagbaludan. Aging ka, hindi makarwaran ni Romano, awan mo't serbina, kapot pinatay na mo't papagayam. Hindi ka, kalpasan di pa nagdungaw ni Flordeliza, insubli damit lang iti pagbaludan. Ngem, dakkel tinamnaman na nga makarwar, aksipod ta, nairamraman laing. Di makadakas, idi, dandani ko man rumwar, mawayawayaan ni Flordeliza, di manon met sa di pagbaludan di may kadwa nga anak na isuda ito ni Ramon di may kadwa nga anak ni Flordeliza. Napabasol iti pamatay o pamapatay bali murder ken frustrated murder ti kaso ni Roman nga ina may kadwa nga anak ni Flordeliza. No idi ket dinanon ni Flordeliza ni Romano nga asawa ni pagbaludan itinatayan ni Romano di may kadwa nga anak da nga ni Roman ti dimanon. Nawayawayaan ngagpaiso ni Flordeliza idinto tati may kadwang anak na ket posible nga maibaon sa jay bilibid. Idi pa nakawayawayan ni Flordeliza nariknanan ti sabali pay nga ragsak ken baruanam nama. Gaputa umbaasen tilangeb iti batugda. Ti balay da nga pinanawan na idi ket nagbalinan nga napintas nga balay kalpasan nga nagtinulong digiti dua nga inaudi nga anak da nga adda abroad. Nagtinulong digiti kabsat ket pimintasen ti balay da. Naikan iti baro nga namnama ni Flordeliza. Iti likodan, iti kalpasan ti ado nga nagsasamusam nga alawig, iti likodan ti napaot nga langeb, na langeban ti batog ta nga langit. Imbasen ti langeb papagayam, ket naikanda iti naranyag, wano naikanda iti barong agsapa, para iti naranyag masakbayan, para kadagitay
apuko ni Flordelisa. Makita papagayam sigun iti istorya ket dagiti apuko ni Flordelisa iti nagbalegi. Numampay sa nga nagbalegi dagiti anak da ngem dagiti apuko da tinagbalegi da amin. Balegi ko nata agsipud ta na siya atin ti kasasaad ni Flordelisa iti sidong dagiti anak na ken dagiti apuko da. Neta tinagtungpalan papagayam ti pagkasalitahan ni Flordelisa rinen iti barangay 4A para tumbado Ilocos Norte iti panang ngisurat ni Renaldo Dacopion iti sumitlay nga lugar. Kaya thank you nga ron iti nga panagdangag ken panagbuya iti sabalin tumanin nga may upload nga video padaanan no. Thank you for watching.